suitsutamise maha jätmine. Suitsu eest põgenemine ei ole niisama lihtne. Aga miks? Sellepärast, et nikotiin on väga tugevat sõltuvust tekitav aine. Nikotiini sõltuvust tekitavat jõudu on võrreldud isegi heroiiniga. See ongi põhjus, et kes juba kord konksu külge on jäänud, see sealt niisama lihtsalt lahti ei pääse. Tubakasuits kahjustab kõige rohkem suitsetaja hingamiselundeid. Kõri, hingetoru, kopse. Näete, see siin on nüüd see kogus tõrva, mis satub suitsetaja kopsu aasta jooksul. Kui suitsetada päevas, vähemalt pool pakki, nii nagu suitsetab meie Mari. Aga eelkõige hakkab kahanema üldfüüsiline vorm. Võhma ei ole enam nii palju kui oli. Iga kiirem liigutus ajab hingeldama. Oleks temal rohkem võhma olnud, võibolla ta oleks minu käes pääsenud. Aga võta näpust. Ja mis seal ikka? Vaatame siis tubakasuitsu kahjulikku mõju hingamiselunditele lähemalt. See siin on hingetoru ja broni. Nüüd suits ärritab su hingetoru ja siia tekib lima. Seda on väga raske välja hingata. See on selline spetsiifiline vastik veniv lima. See tekib öösel ja hommikul selleks, et hingama hakata, tuleb sul hingamine lahti rögiseda. Hingetorusse võivad tekkida lima korgi, näed nagu sellised siin. Need on juba põletiku alged. Siit omakorda võib arendada broniit, astma ja nii edasi. Nüüd jõuame kopsu juurde. Inimese kops koosneb sellistest elaste seintega õhukottidest. Suits sadestub endele kopsuseintele ja kopsuseinad ei ole enam elastsed. Sul on raske hingata. Tekivad hingamisraskused, suitsetaja astma ja arenema võib hakata kopsuvähk. Aga see, mis suitsetaja hingamiselundite juures eriti silma või veel täpsemalt ninna hakkab, on hais. Haiseb suitsetaja suu õhus, hinge õhk. Kui eriti jubedalt haiseb kops, ma kohe demonstreerin. See lebra, mis siit tuleb, see on ikka... Aga suitsu kahjulik mõju ei piirdu ainult hingamiselunditega. Süda. Suitsetamine suurendab infarkti ohtu. Veresoontese hakkavad tekkima ummistused. Südamelihas võib jääda nii ilma vereta ja kärbuda. Aju. Insuldi oht. Sama asi. Aju veresooned ummistuvad ja tekib ajuravandus. Neeru. Just neerude kaudu erituvad organismist suitsust pärit kahjulikud ained ja pideva kokkupuute tõttu nende mürkidega võivad areneda põletikud ja vähid. Kusepõie vähk näiteks on tüüpiline suitsetaja haigus. Nii, siin on meil siis Kaspar. Kaspar on algaja suitsetaja. Sul pruuti on Kaspar või? Küll. Siis sa oled küll suitsetades väga vale otsuse teinud. Küllab sa arvad, et jutt nagu põhjustaks suitsetamine impotentsi on arstidel hirmutamiseks välja mõeldud. See ei ole nii. Suitsetamine mõjub potentsile. Selle kaudu, et väheneb üldine vorm. Mõjub veresoontele ja verevarustus peenises väheneb. Lõptulemus on lihtne, aga karm. Sulle ei seisa enam nagu tala, vaid kukub ära nagu tuhk. Võin omast kogemusest sulle seda öelda. Kaks juhu, et mul siin ühtegi tütarlast praegu käepärast ei ole. Muidu ma näitaksin suitsu halba mõju lootele. Igatahes võin ma teile öelda, et kõik see, mida sina siin nägid, mida teie nägite, see mõjutab läbi emaorganismi tulevast last. Noh, Kaspar. Til pihku ja punuma.
nägemist. Mul on hea meel, et oled veel minuga. Loodan, et sain siin võimalikult hästi näidata, mida suits inimesega teeb. Keskendusin seekord rohkem sigareti suitsetamisele, aga peale sigareti tubaka on veel ka teisi palju erinevaid tubakaliike. On nuusk tubakas, huuletubakas, mida pannakse siia suhu, siis uus moeröögatus, suitsuvaba e-suits ja loomulikult ka vesipiip, mida peetakse ohutuks, kuid mis sageli on palju ohtlikum kui sigareti suits. Nii et, kui oled otsustanud edasi suitsetada, siis ma usun, et kohtume varsti juba järgmises õppefilmis. Siin. Nägemist.